Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Buenas tardes, espero se encuentren súper mega bien el día de hoy. Pues hoy estamos en otra edición de estas increíbles entrevistas de Making Noise Magazine. Ya estuvimos una con Cosmo, como también creo que se llamaba así la banda, muy buena la banda. También tuvimos con Galactic Kingdom, tuvimos con Sara No Sonarás, que probablemente en estos días pues lo estaremos sacando. Y ahorita estamos con Adrián número 103, la verdad es un proyecto bastante chido. Aquí, por aquí anda. Qué chido, la verdad, que estés por aquí. Y pues nada, amigos, ya saben que aquí en Making Noise Magazine tratamos de hacer noticias, notas, y bueno, el día de hoy estamos con el querido Adrián, creo que desde la Ciudad de México, ¿verdad, Adrián? Ahorita tú nos vas a comentar un poquito. Pero bueno, vamos a empezar esta increíble noticia, entrevista, y pues nada, Adrián, cuéntanos cómo estás el día de hoy. Bien, pues muchas gracias por la oportunidad de estar aquí con Making Noise, que la verdad son unos grandes, la verdad. Entonces, pues sí, muchas gracias. Todo bien. No, muchísimas gracias a ti, Adrián, por estar el día de hoy. Y pues hoy tenemos una gran noticia para ustedes. Adrián justamente anda, ya les estoy spoileando, pero anda estrenando nuevo lanzamiento. Eso todavía lo hablaremos un poquito más para adelante, pero bueno, al menos ahorita vamos a empezar conociendo un poquito a Adrián. Entonces, Adrián, cuéntanos un poco sobre ti, cómo iniciaste en la música, cuántos años tienes, cuéntanos lo que tú gustes acerca de ti, obviamente, para que te vayamos conociendo. Bueno, pues yo soy Luis Adrián Ábalos Sierra, tengo 23, acabo de cumplir 23 años. Soy originario, vivo en Ecatepec, pero prácticamente estoy a unos pasos de la ciudad real, esto es real. Entonces, prácticamente toda mi vida la he hecho en la Ciudad de México. Entonces, pues mi paso por la música, la verdad es que empezó que, que tendría unos 13 años, empecé a tocar la guitarra y no fue hasta el 2019, cuando yo tenía 17 años, que empecé a sacar mi música, mi propia música. La estrené así sin saber nada de nada y pues bueno, hasta lo que es hoy, ¿no? Se ha convertido en lo que es hoy y pues nada, ¿no? Básicamente eso. Bravo, Adrián, bravo, bravo. Oye, y cuéntanos cómo dijiste, pues ya sé música, pues jalo a hacer un proyecto. ¿Cómo es que dices, jalo a hacer mi propio proyecto? ¿De dónde sale el nombre, por ejemplo? Cuéntanos un poquito del origen de cómo dijiste, voy a hacer este proyecto llamado número 103. Bueno, pues número 103 en sí surge en el 2021, después de que primero yo empecé con un nombre que se llamaba Luis Sierra el proyecto. De ahí cambié el nombre porque me uní a hacer música con mi mejor amigo, le cambié el nombre al proyecto, bueno, mi ex mejor amigo, le cambié el nombre al proyecto a Rodeo de Dos, prácticamente no pasó nada y después quise regresar a hacer música, después de unos meses, unos 2 meses sin hacer nada. Regresé a hacer música con el nombre de Tren a Júpiter, hasta que un amigo me dijo que había una banda que se llamaba Tren a Marte y dije, ah, no, no se puede. Entonces eh, le estaba buscando nombres y tal y pues se me ocurrió ponerle, o sea, se me ocurrió decir, número 103 es un gran nombre para una banda y fue como, ah, pues yo estoy buscando nombre, ¿no? Y, y pues así le cambié el nombre al proyecto y pues bueno, desde el 2021 así es como se ha llamado. Le he tomado mucho cariño, es como mi hijo, ¿no? Eh, y pues bueno, la verdad es que estoy muy contento con lo que se ha convertido este proyecto y pues nada, no significa nada el nombre realmente, prácticamente es el lote donde yo vivo, entonces, ajá, entonces todo bien, ajá. No, pues está bastante interesante. Fíjate que al menos a mí me pasa
que a mí me ayudó bastante porque entre tantas bandas con las que trabajábamos y todo, fíjate que a mí se me quedó el Adrián 103. O sea, ya, o sea, se me quedó y ya, o sea, fácilmente me acuerdo esa vez que nos volviste a mandar correo y fue de Adrián 103, ya sé quién es, ya sé quién es, ya. Entonces, fíjate que tu nombre a mí la verdad me ha ayudado, yo creo que también a otras personas, porque de verdad que se te queda en la mente y es como de, ya es 103 ya, entonces, qué chido, porque dices, es donde vivo prácticamente, pero fíjate que yo creo que a mí ya mucho ya se nos quedó, entonces, mira lo que has logrado, Adrián. Padrísimo, Sí, Adrián. la verdad es que Oye, creo que dime, sí, dime. ajá, no, o sea, nada más iba a decir que creo que es un poco catchy, ¿no? El nombre, que querramos o no, entonces, y fácil de ubicar, ¿no? También, porque es el 103 entre puras letras, ¿no? Entonces es como, pues sí, ¿no? Involuntariamente, ¿no? Sí, sí, sí. Estoy de acuerdo, estoy completamente de acuerdo. A mí me gusta mucho el nombre, siento que es muy original, la verdad. Y que ayuda, ¿no? O sea, se te queda grabado, sea como sea, ¿no? Entonces, qué chido, la verdad, Adrián. Oye, y cuéntanos un poco sobre tus influencias que tú tienes, Adrián. Eso puede ser tanto influencias mexicanas, latinoamericanas, internacionales, que tú me digas, mira, la neta, con estas bandas me inspiro, me gustan y me ayudan a como a darme ideas, ¿no? Por así decirlo. Cuéntanos un poco, a lo mejor de tus 5 influencias principales. Bueno, pues la principal desde un inicio ha sido Gustavo Cerati y Soda Stereo. Yo me volví muy fan de Soda Stereo y de Gustavo Cerati. Yo tendría unos 13 años más o menos. Este, y bueno, pues a partir de ahí Gustavo se volvió mi más grande ídolo, ¿no? Hablando de música. Entonces, pues sí, el más grande y el principal es Gustavo y bueno, Soda Stereo, ¿no? Eh, Luego de ahí, pues bueno, una de las grandes influencias que me ayudó, bueno, yo diría dos grandes influencias que me inspiró más bien a hacer un proyecto yo solo, de decir, pues se puede hacer solo, no necesito de una banda, sino puedo hacerlo yo solo. Fue Jack White y Elton John. Los dos fueron como grandes inspiraciones para mí, de decir, bueno, pues ellos pueden solos, ¿no? Tienen su proyecto solo, entonces, pues yo también, Elton John, pues más sobre el tema de shows y de crear conceptos y tal, y Jack White, pues más en el tema de composición, ¿no? Yo empecé haciendo, pues, como rock, acústico, folk, tal, pero sí mi idea siempre fue como a lo mejor meter sonidos un poco más saturados, tipo Jack White, ¿no? Ir encontrando también pues tu sonido y tal. Pero bueno, pues obviamente ellos tres y ya pues últimamente me volví muy fan y fue realmente que hizo que el número 103 se convirtiera en lo que es hoy en día, que fue Depresión Sonora, Ujú. Marcusiano. Eh, Ese proyecto para mí, o sea, creo que me cambió la perspectiva mucho en cómo hacer música. Entonces, pues sí, yo creo que Depresión Sonora cambió número 103, ahora número 103 hace más post-punk, Midwest y demás. Y bueno, pues por último, yo creo que mi quinta influencia sería, ¿no? Que bueno, creo que a pesar de que tuvo un inicio pues turbulento, ¿no? En todo este mundo de ser famoso, ¿no? Y que hoy en día es más como mente, ¿no? El Maverick, la figura del Maverick. Yo creo que sí marcó una generación pequeña, ¿no? De personas que realmente fue como ese güey puede hacer música,
¿no? Entonces, y la hace en su casa y es súper auténtico y tal, y es un morro, ¿no? Yo también, ¿no? Entonces ha inspirado, querramos o no, a mucha gente y yo creo que a una generación completa y pues sí, yo creo que esos son como mis principales figuras y mis principales referentes en hacer música, en hacer música. Está bastante chido porque fíjate que me late la idea de que tienes a referentes de la escena independiente, ¿no? Por ejemplo, Depresión Sonora, no, que Sí, son una bandota, Ed Maverick, porque, por ejemplo, ya Jack White, tú y yo, pues ya son una eminencia, ¿no? Pero me encanta que tú tomes así de referencia a bandas, artistas que pues son independientes, ¿no? Y que de alguna u otra manera pues están echándole ganas pues para salir, ¿no? Y que lo han logrado bastante chido. Entonces me late mucho eso, de verdad te felicito mucho, Adrián, muy bien. Y fíjate que ahorita pasando un poquito a lo que me estabas comentando sobre la composición, estabas hablando de cómo compones y todo. Cuéntanos un poco cómo es tu proceso de composición, porque luego hay bastantes procesos, ¿no? Que luego dicen, me acuerdo que estuve hablando igual con un músico que me decía, no, es que yo medio luego me le llaman la traralera, ¿no? No sé cómo le dicen, se me olvidó cómo le dicen, Dios mío. Bueno, cuando empiezas como a estar ahí checando una canción, empiezas medio a cantar, no te sabes la canción, bueno, empieza a hacer eso, ¿no? O sea, lo empieza a hacer, lo empieza como a grabar y todo ese tipo de cosas. Y dice que hasta luego jala su propio estudio, ¿no? O sea, para que no se le olviden las canciones. Entonces, dándote un poquito este ejemplo, cuéntanos un poco de cómo es tu proceso, ¿no? Empiezas con la letra, lo instrumental. Cuéntanos un poco, Adrián. Bueno, pues yo normalmente lo que se me hace más fácil a mí es ir anotando las letras en las notas del celular, ¿no? Es donde más, o en cuadernos, ¿no? A veces en la escuela, es donde anoto como ideas, como frases, a lo mejor un coro completo, una estrofa completa y tal. A veces canciones completas. eh, y también pues paso mucho tiempo pues grabando y tal, o sea, hay momentos en los que yo pues me siento y entonces checo presets y veo el sonido de la guitarra y tal, paso mucho tiempo también escuchando música, entonces trato como de estar lo más abierto a todos estos estímulos, ¿no? Para que cuando llegue el momento de decir, ok, a ver, voy a componer, ¿no? Entonces saco todas mis ideas, ¿no? Hay veces en las que yo tengo un espacio donde yo grabo, entonces hay veces en las que yo saco todas mis letras y entonces las pongo así en el piso, ¿no? Y entonces voy como que agarrando, las veo en todos lados y entonces como esta letra tiene esto y de esta agarro esto, ¿no? Y entonces de ahí voy armando la letra de la canción y a lo mejor yo ya tengo una maqueta hecha, ya con guitarra grabada o tal, o a veces no, entonces compongo en la guitarra primero, ya con la letra hecha, le empiezo a poner música, lo empiezo a grabar y de ahí se va armando como la maqueta. Si ya tengo la maqueta hecha o la idea hecha, pues ya nada más es ir como que adaptando la letra a la maqueta que ya está hecha, ir cambiándole ciertas cosas a la letra para que pues, obviamente vaya cuadrando, ¿no? Eh, y pues sí, ¿no? Básicamente es como eso, pero digamos que todo funciona así y llega un punto en el que yo digo, bueno, este día completo me voy a encerrar a componer, a aclarar mis ideas y pues así es como van surgiendo las canciones, ¿no? Básicamente. Sí, sí, sí. Increíble. Pues muchas gracias por compartirnos esta parte, porque esto obviamente siempre se los pregunto, porque a todos les digo, pues hacer música no son enchiladas, ¿no? O sea, desde hacer la letra, desde componer la instrumental, desde producirla, y todavía hay que darle publicidad, ¿no? O sea, es una Sí. chambotototota, y por eso yo te lo pregunto, ¿no? O sea, porque, pues para que te conozcamos y sepamos cómo haces, pues tu música, ¿no? Entonces, te agradezco mucho por, pues, permitirnos saber, ¿no?
Y Sí, Adrián, ahorita bueno, que comenté... Ah, dime, cuéntanos. sí, sí, bueno, era eso, ¿no? Justamente, pues ese es el proceso de componer, ¿no? Y de grabar, ¿no? Claro. Ya a partir de que tienes la canción, ¿no? Pues tienes tú que armar todo lo demás, ¿no? Un concepto, la estrategia, los videos, ¿no? Que bueno, pues así ahora funciona la industria y pues así se tiene que hacer si quieres que llegue a la mayor cantidad de personas posible, ¿no? Así es. Así es, y es algo importantísimo lo que acabas de decir, ¿no? Porque creo que a veces nos olvida eso, ¿no? De que todavía hay que investigar sobre tu nicho, cómo va a llegar la publicidad, a quién le va a llegar la publicidad. Entonces, muy bien, Adrián, qué bueno que sepas todo eso porque con eso ya estás del otro lado, ¿no? Entonces, muy bien, Adrián. Perfectísimo. Oye, y Adrián, antes de que pasemos a esta parte de tu nuevo lanzamiento, ahorita estabas comentando sobre las letras. Cuéntanos sobre de qué temas te gusta hablar. Pues bueno, yo creo que, o bueno, no es que crea, sino que realmente pienso que mientras una letra trate de transmitir algo, está bien, ¿no? Yo trato y siempre he tratado de que no todo hable de un mismo tópico, ¿no? Sino que se hable de diferentes temas. ¿Cuál es el tema que yo he notado con mis canciones? Eh, bueno, yo soy una persona muy melancólica, ¿no? Por así decirlo, ¿no? Entonces, un tópico que se repite en mis canciones es eso, o sea, se habla normalmente de nostalgia, de tristeza, a lo mejor del trabajo que te cuesta desprenderte de algo para avanzar, ¿no? Que muchas veces es necesario hacerlo y tal. Es como hablar de todos estos procesos y demás. Entonces, pues sí, mayormente esos son como los tópicos. Digo, también hay canciones de amor, ¿no? Por ejemplo, Me falta muy poco, es una canción que habla sobre, que toca el tema del suicidio, ¿no? Yo creo que el hacer música, el hacer canciones, también tiene que hablar, se tienen que hablar a través de las canciones de estos temas, ¿no? O sea, del suicidio, pues demostrar a lo mejor un lado vulnerable que tú tienes, ¿no? A lo mejor alguna dependencia que eso crea una relación tóxica hacia una persona, ¿no? Se tienen que hablar de estos temas porque al final del día, pues para eso hacemos arte, ¿no? De eso se trata, hacer arte, ¿no? Y también es no a lo mejor buscar incomodar porque poco, pero sí a lo mejor exponer ciertas situaciones que sucedan como, bueno, pues fue la última canción que lancé, ¿no? Que habla sobre eso, ¿no? Yo creo que sí, eso, básicamente. Muchísimas gracias por compartir esto. Y sí, fíjate que es algo muy importante, pues estos temas que tú hablas, ¿no? Que creo que a veces veo que muchas personas lo dejan a un lado, ¿no? No hablan tanto sobre la salud mental y lo deberían de hacer más, ¿no? Entonces, fíjate que he conocido igual a más artistas que hablan sobre ese tipo de temas y está bastante bien porque es una manera en la que puede llegar a transmitirse de una manera más, em, ¿cómo decirlo?, más emocional, más emotiva, de una manera a través de la música, ¿no? Entonces, qué bueno que hablas de ese tipo Claro, de temas porque son súper mega importantes, ¿no? Y más que nada en jóvenes, hasta ya personas grandes, ¿no? Que pues no cualquiera queda exento de este tipo de cosas, ¿no? Entonces, Adrián, gracias por compartirnos esta parte. Y ya nos spoileaste tu nuevo lanzamiento. Yo ya lo había spoileado desde el inicio, amigos. Yo ya lo había spoileado. Pero bueno, Adrián, es tu momento de que nos hables de este nuevo lanzamiento llamado Am. Yo no lo escuché, está padrísimo, a mí me encantó. ¿Y sabes qué más me encantó? Me mega encantó así demasiado. Fue la portada, o sea, se ve muy aesthetic, muy bonito, me encantó, ¿no? Entonces, háblanos un poco, Adrián, sobre este nuevo lanzamiento.
cuándo lo lanzaste, de qué trata. Ya nos explicaste un poco, pero igual, si quieres entrar más a detalle, el objetivo, cuéntanos lo que tú quieras, ¿no? Yo, sin problema aquí, te escuchamos. No, muchas gracias. Pues sí, bueno, el último lanzamiento es AM, se estrenó el 2 de mayo, el viernes 2 de mayo. Eh, y pues bueno, es una canción que yo empecé a componer, de hecho, hace poco menos de un año. Yo creo que por ahí de agosto, más o menos, julio, agosto del año pasado, la empecé a componer. Fue un proceso pues largo, hay que estar puliendo, quitando, arreglando cosas, ¿no? Pero la idea ya estaba desde ese momento, ¿no? Fue una canción que, pues bueno, eh, habla sobre una situación que lamentablemente se ha normalizado en nuestro país y yo creo que en la generación, ¿no? Se ha normalizado, que es el consumo de sustancias, ¿no? Eh, que pues bueno, es cierto que se ha dejado de satanizar, ¿no? El uso de sustancias, ¿no? Como a lo mejor en generaciones pasadas, eh, pero tampoco hay que normalizarlo, ¿no? Y tampoco hay que volverlo parte de, es que si no consumes, entonces no te diviertes o entonces no eres exitoso, ¿no? Eh, que pues es un tema realmente pues peligroso, ¿no? O sea, porque bueno, sí está chido a lo mejor estar en una noche de desmadre, ¿no? Estar y a lo mejor probarlo tal o se vuelve parte como de la fiesta y demás, pero también, o sea, si alguien lo quiere hacer, pues yo no soy nadie y creo que nadie es nadie para decirle qué hacer y qué no, pero tienes que estar consciente de las consecuencias que puede haber por ese consumo, ¿no? Desde una dependencia y desde arruinar tu vida, ¿no? Por esa dependencia a la muerte, ¿no? O sea, te puedes morir por eso, ¿no? Y tienes tú que estar consciente de eso, ¿no? Si lo quieres hacer después de estar consciente de eso, es tu decisión, pero estate consciente, ¿sí? O sea, tienes que saber de eso, ¿no? Entonces, sobre todo, pues también en una industria musical, ¿no? Que, digo, a mí me gustan los corridos, me gustan los corridos tumbados, yo los escucho y tal, pero pues el hablar, normalizar tanto estos temas sin que nadie realmente hable y diga el otro lado de este mensaje de decir, te puede pasar esto, ¿no? Se te puede acabar la vida en un minuto por la canción que está cantando tal artista, ¿no? Si tú haces eso, se te puede acabar la vida. No, o sea, creo que el mensaje era importante de dar, ¿no? Yo también lo dije a lo largo de todo este lanzamiento, ¿no? No es un mensaje pretencioso de decir, no se droguen, chavos, está mal, no lo hagan, vive sin drogas, no, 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 o sea, el mensaje no es ese, sí, no, el mensaje no es ese, sino el mensaje es, puede pasar esto, ¿no? No está tan chido, solo acuérdate de eso, ¿no? Entonces, y pues también toca a lo mejor un tema de que pues hay personas que se preocupan por ti y que también en este caso pues puedes afectarlos a ellos en dado caso de que pues te suscribas de la vida, ¿no? Entonces, pues sí, digo, la canción se llama AM porque narra toda esta noche de excesos, ¿no? Y el AM, pues es lo que viene en los relojes, ¿no? En la madrugada, ¿no? Entonces, pues bueno, es esa abreviatura, ¿no? Entonces, pues sí, básicamente es eso. Digo, el aspecto de la portada, la verdad es que eh, sí, mucho, la verdad, cómo quedó esta portada, el mueble con los viniles y el reloj y marcando esa hora también. Creo que creo que si no es mi portada favorita, es de mis favoritas de todo el proyecto. Entonces, pues sí, la verdad es que
que también la gente la ha recibido bien, le ha gustado mucho la canción y pues sí, ¿no? La verdad es que estoy muy contento con cómo se ha recibido este último lanzamiento, la verdad. Felicidades, Adrián, por este nuevo lanzamiento que hablas de temas muy importantes que creo que, pues, yo creo que muchos hemos estado en esa situación, ¿no? Entonces, fíjate que es un tema, justamente cuando vi la portada, cuando la escuché, cuando vi el nombre, dije, aso, de que es una sensación, en la madrugada es la sensación o más bonita o la peor que pueda pasarte, ¿no? Entonces, fíjate que yo sí sentí como esa ansiedad, ¿no? De madrugada, que en la madrugada es cuando pasan las peores cosas, ¿no? O sea, de que accidentes, X o Y situación. Y fíjate que eso es lo que me transmitió esa canción, no en mala onda, sino como ese sentimiento, esa emoción que dices, rayos, tienes razón, o sea, hay que vivir la vida, ¿no? O sea, y tener cuidado, ¿no? En lugar de vivir un AM feo, sino hay que cambiarla a un AM bonito, ¿no? En el que sí, tal Claro, vez vas aquí, vas allá, lo que tú quieras, te la quieres pasar bien, pero que te la pases bien, ¿no? O sea, que no claro. llegues a un exceso, ¿no? Que no llegue a pasarte algo más, ¿no? Entonces, me gusta mucho este mensaje que das en la canción y me gusta cómo se ve representado en todo, ¿no? Desde el nombre, la portada, también en lo instrumental, en los arreglos, bueno, obviamente en la letra. Entonces, has hecho un muy buen trabajo, Adrián. Esperemos que muchísima más gente lo reciba de muy buena manera y también que les guste, ¿no? O sea, que también lo escuchen porque verdaderamente que es un muy buen tema. Y obviamente no nada más tu reciente lanzamiento, sino que todos los lanzamientos que has hecho, la verdad es de que son muy buenos. Te felicito bastante, Adrián, por este gran trabajo que has hecho. Y pues nada, Adrián, muchas gracias por compartirnos. Y para todos los que nos estén escuchando, les recomiendo que vayan a escuchar AMD número 103, aquí creado por nuestro amigo Adrián, que está muy, muy, muy bueno. Y Adrián, ahorita que ya te estamos promocionando, ¿cómo te podemos pues encontrar en redes sociales, en tus plataformas, para que todos vayamos a estar atentos, actualizados de la información que vayas a subir y obviamente para buscarte en plataformas? Bueno, pues me pueden encontrar en Instagram como num_103, en Facebook también como num.103 y en YouTube y en Spotify igual como num.103. Así estoy en todas las plataformas. No hay pierde. Entonces, pues si les gusta, pues síganme y si no, pues también, ¿no? Digo, ¿por qué no? Entonces, pues sí, eso. Pues va, Adrián, muchísimas gracias. Y antes también de irnos, porque todavía tenemos unos minutitos más, pero cuéntanos, Adrián, ¿tienes alguna presentación en pie en estos días, en estos meses, de igual manera para que le demos difusión y pues también mucha gente vaya a verte? Sí, tengo una presentación el 7 de junio en Real Under, aquí en la Ciudad de México, sobre División del Norte. Ahí va a estar el lugar. Entonces, pues digo, hay cover, 100 pesos, pero pues digo, ojalá puedan ir. Y pues a lo mejor hay otras también muy cerca, entonces para que estén ahí al pendiente de todo lo que se anuncia en Instagram, ¿no? Perfecto, Adrián. Pues ya escucharon, vayan, vayan, vayan. Nosotros esperamos ir, no creo que podamos ir, o sea, esperemos que sí, pero si no, te deseamos todo el éxito posible, Adrián, que vaya mucha gente a verte y pues que disfruten de este nuevo lanzamiento llamado AM. Oh, sí, justo. Y Adrián, ya para despedirnos, cuéntame un poco, ¿cuáles son los objetivos que tienes en este momento? Puede ser este año, puede ser ya hablando muy al futuro como tú gustes, pero cuéntanos cuáles son sus objetivos y se vale soñar. Pues bueno, obviamente con número 103 el objetivo es llegar a la mayor cantidad posible de gente que le guste el proyecto.
Yo siempre he soñado con poder tocar en el Metropolitan, entonces esperemos que se haga. Eh, y pues bueno, realmente objetivos a corto plazo es terminar el año con otros dos lanzamientos. De aquí a octubre, otros dos lanzamientos y el siguiente año, pues el lanzamiento de a lo mejor un disco o un EP, aún lo estoy decidiendo. Y pues bueno, al menos sí tener una presentación al mes, porque bueno, he tenido el año pasado y creo que el antepasado, no, el año pasado nada más, sí fue un año en donde me presenté pocas veces en vivo, creo que unas tres en todo el año. Entonces, pues bueno, con este año la verdad es que nos ha ido muy bien, desde febrero hasta mayo he tenido al menos una presentación al mes, entonces ese es el objetivo, seguir al menos con una presentación al mes y a lo mejor poder salir a tocar en algún otro estado cercano a la ciudad. Ese es ahorita como las metas a corto plazo y al menos durante este año, ¿no? Pues Adrián, te deseo mucho éxito, vas a ver que vas a cumplir todos esos objetivos y de hecho el que más está cerca probablemente sea el último, Adrián. Ahí estamos ya haciendo agenda para ti, pero bueno, al menos en los demás, en lo que podamos ayudarte, pues igual, te deseamos mucho, mucho éxito, Adrián. Muchísimas gracias, se ve que eres bien cool, de hecho, eres muy cool, Adrián. Y pues te deseo de verdad que mucho éxito, muy buenos deseos para tu proyecto y pues de nuevo felicitarte por el tremendo lanzamiento que acabas de hacer. Pues Adrián, nos vamos despidiendo porque creo que ya te había dicho que no tenemos ¿cómo se llama? Tenemos Zoom, pero en versión gratuita, entonces no tenemos mucho tiempo. Pero Adrián, de verdad que fue un gustazo conocerte y para lo que necesites, pues aquí ya estamos. Muchas gracias y muchas gracias Mikey Noise, todo el equipo, la verdad es que es genial, son unos grandes y pues gracias por apoyar la escena independiente, la verdad es que hacen un trabajo enorme y bien chido, la neta. Muchísimas gracias, Adrián, por tus muy buenas palabras, te lo agradecemos bastante. Y pues nada, muchas gracias, Adrián. Y pues ya saben que siempre termino diciendo que hay que apoyar al talento independiente emergente. Adrián es un gran ejemplo de proyectos, de muy buenos proyectos que hay. Entonces hay que apoyar, escuchándolos, viéndolos, siguiéndolos. Y pues los invito a que vayan aquí a darle amor al proyecto que tiene Adrián. Muchísimas gracias a todos, muchas gracias Adrián y nos estamos viendo en otra edición de Making Noise Magazine.